¿Cómo puede una simple vitamina afectar algo tan complejo como tu sistema nervioso? Hoy te lo explico paso a paso. Vas a entender por qué cuando falta vitamina D, tu cuerpo entra en estado de alerta constante, incluso mientras duermes. La vitamina D regula neurotransmisores como la dopamina y la serotonina, esenciales para el balance emocional y muscular. Si estos niveles caen, el sistema nervioso simpático se activa en exceso, que es un sistema agitado, de alerta. Este estudio demuestra que las personas con bruxismo tienen un nivel de vitamina D significativamente más bajo. No es casualidad, sin vitamina D el cuerpo no logra salir del modo defensa, incluso en reposo. En el próximo video te cuento no solo cómo recuperar los niveles de vitamina D, sino cómo hacerlo respetando la biología de tu cuerpo, sin modas y sin atajos.